Gerpen skridaouz nevezia. Setu ur mare nevez evit ar gazeten embannet gant keit vimbeo a baouet daouvil pem. An niveren naoc'han an ineo o peus e treo taouarn, ur gondron evit kregi gant ar skipai nevez, ur vaketen nevez a c'hoantou nevez. Gant ar spi e plijo d'an ol lenerezet a d'an ol lenerien evit mont warzu an niveren mil. Nicolas Gourveneg eo va anno a labourat a ran gant Yann Fanch-Jacques a baout daou vloaz. Ma ket tenner ar gazeten on a tamm em eus kroget d'ober vardro ke fridi oual. Adaleg an niverenman on eus divizet, assemblez gant skipai keit vimbeo, e teufen da vez a pen skridaoz ar gazeten. Trug a rekad a ran ar skipai en eus fichans en on, trug a rekad a ran Yann Fanch-Jacques evel just en eus losket a ran on da gemer va flas tamm a tamm, hag a chikouro a ran on epad ar michioù kenta. Muoc'h a verc'het. Ar bloaman o deus kroget skrivanier rezet nevez da gen labourat gant ya, Marilou Andro, Anna Coty, Maggie Kerizid, Asteren Guerrier. Laouen ote gemeri e metik Jacques Vargas, kazet enerez a vicher, a zo bet tutet gant ar gevredigez evit labourat gant in, adaleg an niverenman. Ganti, ne ez a skipai ar gazeten warzu en galdet merc'het paotret, men ket da blamour da gotailloù a vefem redi et da eulia, redol eo kaout zel ar merc'het war ar bed, war chinchamanchou ar gevredigez. A baoe rebel ez eus ebet ar c'hazeteni evel e pepler, un damani miret gant ar baotret, a pa vefe gelet merzout ar rokaden nou. Muor ar c'halaouek. Digoret noa Yann Fanch-Jacques an nor en ur zegemer ur penat galaouek bep-zun. Gant ur c'hoant digeri un tamm muor an ei, em eus divizet gwesla ur bajen a bez da yezal ar vro. Setu merci braz da Vikael Genevet, da Vassili Moro-Miosek, a da toen hag ese a skrivo bep-zun neuze. Linenstur. Evel ma vez lavaret, ne vez ket skrivet de linenstur e pen ar pen skridaoz eremant. Da lavaret eo ne ket skrivet linenstur ya en un teuliad resis, koulskoude ez eus un nebeut arzou fetis hag annat din, bik en nevo embannet lavaret ou Drougziforus, gourmesk religion orin, da skouer, pe c'hoaz lavaredou farsadennou sexist, homofob, gwenelour, pe e kinver an dud nammet. An rae a zo skler evidon en ur mare ma c'hounez menochou antude ou pella, kalz reablas chiwas. Maketen nevez. Merzet o peus sur avalar ez eo bet chachet un tammig gwiskamant ar gazeten. Rei muor a a oa ar pal, evit ul lennusted plijusor, a pagenou skanfor evit an daou lagat. Ur stun nevez eo epken, gant un nebeut kemmou, ur sar pagenou da skouer, evit ma vefe skleror. Merci braz. Ne c'hellfen ket echui ar gerikman ep trug a rekad an olreo deus skrivet hag an olre a skriv beteken er gazeten, met ie an olre a chikour, reisa en rolla, ul labour a yolvad a vez kaset da ben ganto, die an burzudus. Sonj a la ran ie re a respond d'an atersadennou a vez embannet bep-zun war ar bajen zivea, gouzout a ran ne vez ket a zatao kavout amzer evit en ober. Ur chans eo kaout ur gazeten sizuniek e brezonek, lor zo enoun o kemer ar plas hag emeran a prometi a ran erin va seiz gwella. Berdei. Evit ar re o dicher wanmonet ar ampret gant in, na chomit ket etre daou, Nicolas Pic KVB, gmail.com.